Бирӕ дугты сӕрты нӕм ӕрхӕццӕ сты рагон римаг фыссӕг Луций Ампелийы ныхӕстӕ. Кавказ у ӕппӕты ахсджиагдӕр хӕхбӕстӕ ӕнӕхъӕн дунейы. Зындгонд уӕрӕсейаг археолог Василий Городцов фыста: Кавказы хӕхты дард незаманты ссыгъд ирд хицӕнхуыз культурӕйы артдзӕст. Уымӕн йӕ цыртдзӕвӕныл банымайӕн ис Хъобаны ӕмӕ ӕндӕр рӕтты цы культурӕйы ӕвдисӕнтӕ ссардӕуыд, уыдон. Уыцы ӕмбисонды аив бронзӕйы конд дзаумайы нымӕц ӕмӕ сӕ уникалон стиль уӕды онг ӕнӕфенгӕ сӕрмагонд ӕрмдзӕфимӕ стыр дисы бафтыдтой ӕнӕхъӕн археологон дунейы архайджыты. Граф Алексей Уваров дзырдта, Кавказы цӕрӕг адӕмты культурӕ равзӕрд Европӕйы бӕстӕтӕй сӕдӕгай азтӕ раздӕр. Уӕдӕ нӕ номдзыд ахуыргонд, археолог Тъехты Баграт дӕр фидарӕй дзырдта ирон адӕм кӕй сты хъобайнаг дуджы ӕмбисонды дзаума сфӕлдисӕг адӕмӕн сӕ байзӕддӕгтӕ, сӕ фӕдонтӕ, сӕ удварн, культурӕ ӕмӕ ӕвзаг хъахъхъӕнджытӕ. 5000 азы размӕ нӕ дуджы агъоммӕ Кавказы ралӕууыд бронзӕйы дуг. Бронзӕ фыццаг ӕртайын кодтой ацы хӕхбӕсты цӕрӕг ариаг адӕм, астӕ, ир. Уыцы рагондӕр цӕрджыты бӕрзонд культурӕйы ӕвдисӕнтӕ археологтӕ схуыдтой тлих-хъобайнаг культурӕ. Афтӕ йӕ схуыдтой фыццаг бронзӕйы конд дзаума цы хъӕуты ссардтой, Цӕгат Ирыстоны Хъобаны ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Тлийы, уыдонмӕ гӕсгӕ. Ӕвӕццӕгӕн райдайын хъӕуы уымӕй, хъобайнаг культурӕ куыд ссардӕуыдис фыццаг хатт, йӕ ном куыд райста ӕмӕ куыд айхъуысти ӕппӕт ахуыргонд дунейыл. Райдайын хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, уымӕй, ӕмӕ 1869 азы Уӕллаг Хъобаны тынг къӕвдатӕ уыдис, цӕугӕдоны лӕбырдтыты разындысты бронзӕйы конд дзаумӕттӕ. Ӕмӕ уыдысты ахӕм рӕсугъд ӕмӕ хӕрзконд, ӕмӕ сӕ бынӕттон цӕрӕг Хъаныхъуаты Дудары фырт Хабос ӕрӕмбырд кодта ӕмӕ сӕ бафснайдта. Цалдӕр азы фӕстӕ Калачы уыди ӕппӕт дунеон ахуыргӕндты, археологты, этнографты съезд. Ӕмӕ Хабос Хъаныхъуаты афтӕ ӕрхъуыдыджын адӕймаг уыдис, мӕ бӕхыл сбадти мӕ Калакмӕ арасти. Ӕмӕ уым равдыста съезды делегаттӕн Хъобаны цы ссардта, уыцы дзаумӕттӕ. Ӕмӕ ахуыргонд адӕм дисы бафтыдысты мӕ фарстой, кӕцӕй сты ацы дзаумӕттӕ, мах нырма ахӕм ӕрмӕг нӕма федтам. Мӕ-иу сын дзырдта Хъобанӕй, зӕгъгӕ, мӕ афтӕ йӕ ном сбадти хъобайнаг культурӕ, зӕгъгӕ, ахуыргонд адӕмы астӕу. Уый фӕстӕ та ӕппӕт дунейы наукон энциклопедиты ӕмӕ чингуыты. Ӕппӕт дунейӕ куы айхъуысти уыцы хъуыддаг, уӕд алы стыр музей дӕр фӕсарӕнтӕ ӕрвитын райдыдта йӕ эмиссартӕ. Ӕмӕ уыдон цыдысты Ирыстонмӕ ӕмӕ агуырдтой уыцы дзаумӕттӕ. Ӕмӕ сӕ ӕлхӕдтой дзӕбӕх ӕхцайӕ, стӕй фыстой ӕхца, цӕмӕй сӕ бынӕттон адӕм къахой. Ӕмӕ сӕ бирӕтӕ райдыдтой къахын. Уый фӕстӕ куыд рабӕрӕг и советон рӕстӕджы, уый уыдис ӕцӕгӕйдӕр бынӕттон культурӕ, райгуырди Цӕгат Кавказы, стӕй Астӕук Кавказы мидӕг, ӕмӕ дарддӕр парахат кодта. 5000 азы размӕ ариаг адӕм Астӕ, Ир, Кавказы хӕхты сарӕзтой уӕды дуджы ӕппӕты раззагдӕр цивилизаци. Уыдис сӕм хӕрзарӕзт фӕндӕгтӕ дыууӕртӕ мин метры бӕрзӕндты. Ӕрхъуыды кодтой хӕхты къултыл саппытӕ аразын, хор тауын ӕмӕ най кӕнынӕн. Уыдон ӕрхъуыды кодтой гутон ӕмӕ цалх, сахуыр кодтой хъӕддаг бӕхты ӕмӕ стурвосы адӕймагимӕ цӕрын, сарӕзтой бӕхджын ӕфсӕдтӕ, фыццаг спайда кодтой хӕстон уӕрдӕттӕй. Кавказы равзӕрдысты ӕнӕхъӕн дуне ӕппӕты рагондӕр металлургон центртӕ. Рагон азтӕн зындгонд уыдысты згъӕрдуртӕй пайда кӕныны сусӕгдзинӕдтӕ. Афтӕмӕй сын бантыст къала ӕмӕ ӕрхуы баиу кӕнын ӕмӕ ӕртайын кӕнын бронзӕ. Диссаг уый у, ӕмӕ ӕнӕхъӕн дунейы алы кӕрӕтты кӕмдӕриддӕр фӕзындысты бронзӕйы конд дзаума, уыдон уыдысты уыцы иу джиппӕй уагъды хуызӕн. Уыцы фидар ӕмӕ рӕсугъд дзаума, фӕрӕттӕ, мигӕнӕнтӕ, фӕлындӕнтӕ, алыхуызон геометрион хӕххытӕ ӕмӕ сырдты нывтимӕ дзурӕг уыдысты сӕ саразджыты стыр арӕхстдзинад ӕмӕ арф зонындзинӕдтыл. Рагон хъобайнаг культурӕйы куы райдайӕм, уӕд мӕнӕн нӕ разы ис ахӕм фӕрӕт, кӕцы хауы XV-XIV ӕнусмӕ мах эрӕйы агъоммӕ. Уый фӕстӕ йӕ фӕдыл уынӕм ахӕм ритуалон фӕрӕт, кӕцыйыл ис дыууӕ фырысӕры нывтӕ, скульптурӕтӕ. Стӕй йӕхӕдӕг дӕр у нывӕфтыдтӕй рӕстуыргонд. Дарддӕр уынӕм классикон хъобайнаг культурӕмӕ кӕй нымайынц, ахӕм фӕрӕттӕ, кӕцы геометрион нывтӕй, стӕй сырдты нывтӕй у иуылдӕр ӕфтыд. Ныр зӕгъӕм, мӕнӕ ацы экземплярыл уынӕм дыууӕ фыранкы нывтӕ. Ма, ну, леопарды. Ма афтӕ зӕгъӕн ис, ма, ӕвӕццӕгӕн, франк хъобайнаг культурӕйӕн хауди йӕ геральдикон символтӕм. Мӕнмӕ арӕх уынӕм сӕ хицауады хӕцӕг адӕмы рӕттыл. Ирӕй та у ӕргъӕвӕн, мӕйдӕр зӕгъӕн ис ӕмӕ у диссаджы дзаума. Мӕнмӕ рӕстӕгмӕ гӕсгӕ хауы дӕсӕм ӕнусмӕ мах эрӕйы агъоммӕ. Рагон у, фӕлӕ йыл уынӕм ӕфсӕйнаджы инкрустацитӕ. Ахӕм техникӕ фӕзынди Европӕйы цалдӕр ӕнус фӕстӕ, ӕртӕ ӕнусы фӕстӕ. Ома бронзӕ райстой, мӕ фыццаг ӕфсӕйнаг уыди тынг зынаргъ, сызгъӕринӕй зынаргъдӕр. Ӕмӕ-иу ӕй аппликаци, науӕд инкрустаци мӕнӕ ам куыд уынӕм, афтӕ йӕ скодтой. Мӕ куы ныххафтой, уӕд уыди тынг рӕсугъд, стӕй зынаргъ. Бронзӕйы дуджы аивады ӕвдисӕнтӕ иуылдӕр арӕзт уыдысты куыдфӕнды нӕ, фӕлӕ ӕрмӕст сӕрмагонд символты бындурыл. Символты мидис ӕмбаргӕйӕ раиртасӕн ис сӕ зонындзинӕдтӕ. Уыцы рагон ариаг адӕм парахат кодтой алы адӕмты хсӕн сӕ зонындзинӕдтӕ, ӕххуыс сын кодтой сӕ цард фенцондӕр, сӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр, сӕ удварн фӕхъӕздыгдӕр кӕнынӕн, Хуыцауӕй сын лӕвӕрд зонындзинӕдты фӕрцы. Уыдон уыдысты хайджын дун-дунейы фарнӕй, зыдтой дунейы сконд ӕмӕ йӕ уагӕвӕрдтӕ. Иннӕ стыр цыртдзӕвӕн ис Хуссар Ирыстоны Хъобайнаг цыртдзӕвӕн, хуыйны Тылийы цыртдзӕвӕн. Уым бирӕ азты бакуыста доктор наук, профессор Баграт Виссарионы фырт Техты. Хуссар Ирыстоны национ музей ис мын ахӕм бронзӕйы конд рон. Нӕлгоймаджы ӕфсӕддон рон. Мӕл ис диссаджы нывӕфтыдтӕ, кӕм уынӕм сырдтӕ, кӕм уынӕм барӕджы, дзӕбидыр, хъӕддаг хуы, франктӕ. Еу иу адӕймаджы ӕрдынмӕ Фатимӕ. Ӕмӕ афтӕ ахуыргӕндтӕ афтӕ амонынц, ма ацы композици баст у Нарты кадджытимӕ. Кӕм ис ахӕм дауӕг Дувсати, кӕцы баст у иуӕй цуанимӕ, иннӕмӕй та цымыдисаг у, фӕлӕ иннӕмӕй та у къайадимӕ баст, чындзӕхсӕвимӕ, науӕд чындзхастимӕ. Мӕнмӕ уый диссаг у, фӕлӕ зындгонд Нарты кадджыты хъайтартӕ куыддӕр-иу сӕм уыцы хъуыды ӕрцыди, Мамуд мӕхицӕн бинойнаг ӕрхӕссон, зӕгъгӕ, афтӕ сӕ ных сарӕзтой ӕфсатимӕ. Цӕмӕдӕр уымӕ. Мӕ дзы курын райдыдтой 100 дзӕбидыр ис ахӕм кадджытӕ рон хауы ӕвдӕм ӕнусмӕ. Махерӕй агоммӕ. Мӕ чи зоны ма йӕ композици амоны мӕ, что ам ис ахӕм бардуаг, кӕцы амоны ахӕм сакралон цуаны мидӕг архайы, афтӕ зӕгъӕн ис. Ӕмбӕлы ма зӕгъӕн, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ ахӕм ӕзгъӕлӕг ком у. Ахӕм ацы ӕзгъӕлӕг ком хауы ӕстӕм ӕнусмӕ. Фыццаг фӕзындысты фарӕстӕм ӕнусы кӕроны. Уымӕй раздӕр иу барӕг, науӕд бӕхджынтӕ, уыдон, уыдонӕн сӕ бон нӕ уыди афтӕ иргъӕвын бӕх, науӕд цуаны мидӕг, науӕд хӕсты мидӕг. Фӕлӕ фыццаг ацы хъобайнаг культурӕйы архайджытӕ сӕ куырдтӕ, сӕ металлургтӕ ӕрхъуыды кодтой ахӕм системӕ, зӕгъӕн ис, кӕцыйы ис згъӕлӕг ком, кӕцыйы ис ма йӕ згъӕлӕг комӕн йӕ фарсӕй дарӕг дзаумӕттӕ. Уымӕ гӕсгӕ бӕх уыди бынтондӕр барӕджы къухы. Мӕ йӕ алы ӕнкъуыстмӕ дӕр-иу хъуыста. Мӕн адон та схӕлӕг комӕн нӕ уагътой йӕ дзыхӕй рахауын. Уый радта ахӕм пайда, ӕмӕ гыццыл барджыты къорд йӕ бон уыди куыд иу барӕг архайын хӕсты мидӕг, науӕд цуаны мидӕг. Цӕмӕй бронзӕйы дуджы цӕрӕг адӕмы фӕлгонц ӕххӕстдӕр уа, уый тыххӕй зӕгъын хъӕуы уый дӕр, сӕ уӕлӕдарӕс кӕй хуыдтой уӕлдзӕрмттӕй, кӕнӕ хи уӕфт тӕбынӕй, ӕмӕ йӕ кӕй аив кодтой фӕлындӕнтӕй. Сылгоймӕгтӕ дардтой рӕсугъд сӕрдзӕвӕнтӕ, сӕ быдзыккутыл дардтой бронзӕйӕ арӕзт здыхтӕг дзыккударӕнтӕ. Сӕ худтыл хуыдтой алыхуызон лыстӕг нывӕфтыдтӕ, амулеттӕ, хуры символтӕ. Сӕ къӕмисӕнтыл, сӕ хъустыл ауыгътой аив хъуссӕджытӕ. Къӕхтӕ ӕмӕ къухтыл дардтой браслеттӕ здыхт кӕрӕттимӕ. Уыдис сӕм хъуырылдарӕн фӕрдгуыты тынг бирӕ хуызтӕ. Уыдонимӕ амонды цъиуимӕ, фыры сӕримӕ, ӕндӕр сырдты гуыртимӕ. Уыдон хуымӕтӕг тымбыл фӕрдгуытӕ нӕ уыдысты, фӕлӕ се ппӕт дӕр хастой арф нысаниуӕг ӕмӕ хъуыды. Алкӕцы дӕр дзы уыдис сӕрмагонд мидисимӕ арӕзт, алкӕцы дӕр хъахъхъӕдта йӕ хицауы, хъуыдис ӕй ӕххуысӕн, фӕлӕ фыццаджыдӕр уыдис ӕмбисонды рӕсугъд. Мӕн ацы дзаума хауы сылгоймаджы цонг дарынмӕ. Дыгӕйттӕ-иу сӕ дардтой, цы амоны, уый нӕ зонын, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, йӕ орнаменттӕ цыдӕр амонынц. Фӕлӕ нӕ бон у зӕгъын, мӕн ацы привеска, чи зоны мӕ раиртӕстам, цы амоны, уый. Адон ахӕм дзаумӕттӕ бирӕ сты сылгоймӕгты ингӕнты ӕмӕ нымад цӕуынц куыд хъахъхъӕнӕг. Стӕй ма баст у мифологон ӕмӕ, чи зоны, ӕмӕ динон ӕмбарындзинадимӕ. Уымӕн ма куыд ӕй раиртӕстам, афтӕ у куыдз ӕмӕ маргъ иумӕ. Уыцы композици афтӕ куы ахъуыды кӕнӕм, уӕд тынг хӕстӕг уыд рагон индоирайнаг адӕмыхӕттытимӕ. Йӕ зӕгъӕм, Авестӕ ирайнаг сакралон чиныгӕй. Мах зонӕм, что уым ис стыр дунеон бӕлас, кӕцыйыл бады ахӕм ӕрдӕг куыдз, ӕрдӕг маргъ. Хуыйны уыдонмӕ гӕсгӕ Сен-Мургъ. Стӕй афтӕ куы ратӕлмац кӕнӕм, уӕд ирон ӕвзагӕй тынг дзӕбӕхдӕр уый дӕр тӕлмац кӕны, уымӕн ӕмӕ сен уый куыдз, маргъ, мургъ, уый та птица. Ӕмӕ уый сӕ дины тынг бӕрзонд бынат ахсы, сӕ хъуыдытӕм гӕсгӕ иу къалиуӕй иннӕ къалиумӕ куы ратӕхы, уӕд ӕппӕт дунейыл, ӕппӕт бӕстӕтыл цыдӕриддӕр хорзӕй ис, уыцы бӕркад ӕркалы. Стӕй хъахъхъӕнӕг у адӕймаджы цыфӕнды фыдбылызтӕй дӕр. Уый тыххӕй мах хъобайнаг культурӕйы уынӕм бронзӕйӕ конд дурынтыл ручкӕйы йӕ уӕллаг, хӕцӕнӕн йӕ уӕллаг хайы. Ома цыма бады ӕмӕ хъахъхъӕны мидӕгӕй, цӕмӕй мацы фыдбылыз дон нозты мидӕг мацы фыдбылыз райгуыра, уымӕ гӕсгӕ. Ауындзӕнтӕ фырысӕрты хызты тынг бирӕ сты хъобайнаг культурӕйы мидӕг. Уыдон дӕр куыд хъахъхъӕнӕг символтӕ ӕмӕ амулеттӕ сӕ дардтой. Нӕлгоймӕгты къухты цы фӕрӕттӕ, секирӕтӕ, старцтӕ уыдис, уыдон стыр дисы фтауынц сӕ рӕсугъд, цымыдисаг формӕйӕ. Сӕ уӕлӕ цы ӕвӕджиауы бӕстон ӕмӕ аив конд свастикӕты ӕмӕ ӕндӕр сакралон нывтӕ ис, уыдонӕй. Къаддӕр цымыдисаг не сты сӕ уӕлӕдаргӕ бронзӕйӕ конд чысыл адӕймӕгты ӕмӕ цӕрӕгойты гуыртӕ. Фендзынӕ дзы бӕхты, куыйты, ӕрсыты, сагты, кӕсӕгты, мӕргъты, кӕлмыты нывтӕ. 4-5 мин азы размӕ цӕрӕг гӕрзарм нывгӕнджытӕ сарӕзтой аивады алӕмӕты уацмыстӕ. Музейты мидӕг рӕбинаг бынӕттӕ бацахстой бронзӕйӕ конд рагон фидауцджын рӕттӕ, ӕргъӕвджытӕ, цӕппӕртӕ, цонгдарӕнтӕ, ауыгъд фӕлындӕнтӕ, сӕ фылдӕр нывӕфтыд афтӕмӕй. Ӕмӕ ма нӕ цӕстытыл ауайын кӕнӕм. Сыгъзӕринау цӕхӕртӕ калгӕ бронзӕйӕ конд уыйбӕрц ӕрдхӕрӕны дзаума йӕ уӕлӕ цы адӕймаг скодтаид, уый куыд аив фидыдтаид, ууыл куыннӕ ӕрӕвӕрдтаиккой сӕ цӕст адӕм, уый куыннӕ кастаид хуымӕтӕг адӕмтӕм уӕлӕрвтӕй ӕрхауӕгау. Ӕвӕццӕгӕн, уыцы заманы кой баззадис Нарты кадджыты, зӕххон адӕм зӕдтимӕ ӕмвынг ӕмӕ ӕмзонд уыдысты, зӕгъгӕ, куы дзырдтой, уӕд. Абоны Ирыстоны зӕххыл ахуыргӕндтӕ хъобайнаг дугимӕ кӕй бӕттынц, ахӕм хъуыстгонд бынӕттӕ ис Къӕмынтӕ, Гӕлиат, Доныфарс, Къуымбылтӕ, Хъобан, Тли, Зӕрӕмӕг ӕмӕ бирӕ ӕндӕр рӕтты. Уыцы рагон уӕлмӕрдты ирон адӕмӕн та фыдӕлтӕй баззадысты ӕмӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ фӕдзӕхст уыдысты куыд Царциаты ингӕнтӕ. Туалгомы Адайдоны былгӕрон 2006 азы цы рагон некрополь разынд, уырдыгӕй ахуыргӕндтӕн бантыст сисын бронзӕйы дуджы бирӕ ӕвдисӕнтӕ. Абон бӕстӕзонӕн музейы экспонаттӕн сӕ фылдӕр хай у уырдыгӕй ласт. Фӕлӕ, стыр хъыгагӕн, нӕ рагфыдӕлты хӕзнатӕ, сӕ сусӕгдзинӕдтӕ 2009 азы фӕдӕлдон кодтой Зӕрӕмӕджы ГЭС-ы аразджытӕ. Адайдоны некропол у ӕппӕт Кавказы егъаудӕр цыртдзӕвӕнтӕй некрополтӕй иу. Арӕзт уыди ӕртӕ ӕви цыппар асины хуызӕн. Уыди цалцӕггонд уӕлейӕ дурӕй ӕмӕ дзы уыди ӕмраст фӕндӕгтӕ, кӕцытӕ дурӕй конд уыдис, цӕмӕй дзы уа сыгъдӕг маив уыцы рӕстӕджы. Ер махӕй ӕрбаййӕфтам куыд къуылдым, тынг уырдыг. Стӕй ацы дзаумӕттӕ рабӕрӕг сты 4 метры зӕххы бын. Ӕмӕ дзы раздӕр бакуыстам техникӕйӕ, экскаватортӕй, бульдозертӕй. Фӕстӕ зӕххы бын цы дзӕппӕзтӕ уыдис, уыдонмӕ бавнӕлдтам ӕмӕ сӕ куыстам. Бакусын та сӕ хъуыди ӕнӕмӕнг, стӕй рӕвдз. Мӕнмӕ уыцы бынат хъуамӕ донӕй байдзаг уыдаид. Ӕмӕ дзы арӕзтгонд ӕрцыдаид Зӕрӕмӕджы ГЭС-ы цад. Раст зӕгъын хъӕуы, уыцы стыр дуртӕй арӕзт егъау дзӕппӕзтӕ зӕххы бын мах бафтыдтой тынг дисы. Мӕнмӕ йӕ куыст дӕр куыд зын уыдис, стӕй йӕ культурӕ дӕр куыд стыр уыдис, цӕмӕй ахӕм стыр зӕппӕзтӕ сараз. Стӕй ма дӕ ну, хъуыддаг куы-иу сӕ бафӕндыди, йӕ зӕгъӕм, зиан ӕрцыди, уӕд-иу ӕй байгом кодтой, разӕй дзы ахӕм дургонд цыдӕртӕ ӕвӕрд уыдис, ӕмӕ дзы се гъдау бакодтой, марды ӕгъдаумӕ та йӕ фӕстӕмӕ сыхгӕдтой. Адайдоны цыртдзӕвӕн уымӕ гӕсгӕ хауы тынг дӕргъвӕтин культурон объекттӕм. Йӕ рагон слойтӕ, дзаумӕттӕ, дзӕппӕзтӕ хауынц фыддӕсӕм ӕнусмӕ. Йӕ ӕрыгондӕр дзаумӕттӕ ӕмӕ дзӕппӕзтӕ хауынц та скифаг рӕстӕгмӕ, стӕй гыццыл скифтӕй ӕрыгондӕр. Фӕндзӕй ӕхсӕзӕм, фӕндзӕм ӕнустӕм. Бронзӕйы дуджы цӕрджыты ингӕнтӕ уыдысты къӕйдурмӕ дойнаг дурӕй арӕзт, сӕ сӕртӕ фӕтӕн къӕйдуртӕй ӕмбӕрзт. Ӕцӕг дунемӕ ацӕуӕг адӕймагӕн йемӕ ӕвӕрдтой, царды мидӕг цӕмӕй пайда кодта, цы дардта, цы уарзта, уыцы дзаумӕттӕ, хӕцӕнгӕрзтӕ, дыууӕ мигӕнӕны мидӕг хӕларгонд хӕринӕгтӕ ӕмӕ нозт. Кӕцыдӕр ингӕнты ныгӕд уыдысты семӕ ифтонгӕй сӕ бӕхтӕ дӕр. Сӕ хъӕууӕтты алыварс нӕ уыд фидӕрттӕ арӕзт, ӕмӕ уый дзурӕг у сӕ ӕдасдзинадыл. Зӕгъӕн ис, кӕй дзы фӕцардысты дӕргъвӕтин рӕстӕг, кодтой зӕххы ӕмӕ фосы куыст. Хъобайнаг культурӕ уыцы рӕстӕджы мин азӕй фылдӕр уыди парахатгонд Цӕгат Кавказыл, Астӕуккаг Кавказы, стӕй Хуссар Кавказыл, суанг Гурмӕ. Цӕгатырдыгӕй Стъараполы быдыртӕм ӕмӕ уыдысты тынг тыхджын адӕм. Уыди сӕм фос дӕр, зӕххы куыст дӕр зыдтой, фосы куыст дӕр зыдтой, стӕй тынг бӕрзонд бынат сӕм ӕвӕрд уыдис хӕстон куыст. Уый тыххӕй уымӕ гӕсгӕ уыцы зындгонд уыцы рӕстӕджы цы нӕ знаг-иу ӕрбахызти, стӕй адон хъахъхъӕдтой Цӕгат Кавказы перевалтӕ. Ӕмӕ сӕм бирӕ цыдӕр ӕцӕгӕлон адӕм ӕрбафтыди, бирӕ стӕмтӕ-иу бырстой ӕмӕ никӕмӕн бакуымдтой, никӕмӕн радтой. Куыд ӕй зӕгъын, мин азӕй фылдӕр фӕхъахъхъӕдтой сӕ зӕххы бӕстӕ. Ӕмӕ уый тынг диссаг кӕсы. Бронзӕй уӕлдай пайда кодтой тынг ахсджиаг ӕфсӕйнагӕй, ӕвзист дӕр зыдтой, иу чысыл сызгъӕрины куыст дӕр зыдтой, зӕрингуырд куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Стӕй дурын куыст, керамикӕ, алы хуызтӕ, нывӕфтыдтытӕ. Уыдоныл се ппӕтыл дӕр хицӕн дзурӕн ис. Зӕгъӕм, хохы кӕрцӕй сӕрды уыди ахӕм хъобайнаг ронӕргъӕвӕнтӕ, кӕцытӕ уыди инкрустацийӕ. Авджы куыст зыдтой инкрустацийӕ бронзами разноцветным стеклом. Бынтон диссаг у ӕмӕ у хицӕн иртасӕг куыстытӕ кӕнын хъӕуы. Йӕ зӕгъӕм, дӕхӕдӕг ахъуыды кӕн, ахӕм зӕрины хуыз бронзӕйы ронӕргъӕвӕн ӕмӕ йыл цалдӕр нывы. Иу ныв гравировкӕ конд у ӕмӕ йӕ мидӕг ис батадтой йӕ ӕмӕ йӕ байдзаг кодтой цъӕх авгӕй. Астӕуӕй сырх авгӕй конд инкрустаци, стӕй уӕлейы та арфхуыз авгӕй конд инкрустаци. Сӕ технологитӕ ахӕм бӕрзонд уыдысты. Дыгургомы дӕр, чи зоны, ма Кумбулты хъӕумӕ хӕстӕг кӕмдӕр уыцы ран дӕр уыдис металлургон центр. Уымӕн ма утӕппӕт бронзӕ уый цалдӕр электроцинкы хъуамӕ куыстой ӕхсӕвӕй-бонӕй, цӕмӕй уыцы мин ӕмӕ мин дзаумӕттӕ бронзӕйы конд ӕрцыдаиккой. Доны фарсы бирӕ азты кусы Государственный исторический музей экспедици, сӕ хицау Александр Машинский, ӕмӕ уыдон та фылдӕр ракъахтой цӕрӕнбынӕттӕ, хъобайнаг цӕрӕнбынӕттӕ. Раиртӕстой ӕмӕ уыцы цӕрӕнбынат амоны уый, ӕмӕ уыдысты тынг дӕсны дурыны куыстмӕ дӕр, стӕй металлы куыстмӕ дӕр, сау металл ӕмӕ алыгъуызон металлтӕм гӕсгӕ. Ахӕм дӕнцӕг ӕрхӕссӕм металлургон мастерскойтӕ ссардтой уым доны фарсы 12 уый 15 дурын аразын мастерскойтӕ 10. Архайдӕр уыди бынӕттон культурӕ равзӕрди Кавказы мидӕг. Кавказы культурӕ дардта йӕ арӕнтӕ ӕхгӕдта, йӕхи хъахъхъӕдта мин азӕй фылдӕр. Ацы цымыдисаг археологон цыртдзӕвӕнты руаджы мах фенӕм, ӕнусты арфӕй нӕм чи рхӕццӕ, мин азты размӕ Астӕ, Ир кӕй сфӕлдыстой, уыцы ӕмбисонды арф мидисджын дзаума. Сӕ намысы, кад ӕмӕ фарны ӕвӕджиауы ӕвдисӕнтӕ нӕ цӕстыты раз слӕууын кӕнынц нӕ рагон фыдӕлты царды нывтӕ. Ахуыргонд ӕмӕ ӕфсӕддон, нӕ фыдӕлты рагон истори иртасӕг Темырханты Сослан фыста: Ирӕй рагондӕр адӕм нӕ зӕххыл. Фыццаджыдӕр арт кӕнын Ир базыдтой. Царды фӕрӕзтӕ Ир ӕрхъуыды кодтой. Сӕ историйы райдианӕй суанг дыккӕгӕм миназы онг Чырысти агъоммӕ сӕ культурӕ таугӕ, хӕлиу кӕнгӕ фӕцыдысты ӕмӕ бахӕццӕ сты иуырдыгӕй Индокитаймӕ, иннӕрдыгӕй Европӕйы хурныгуылӕн былтӕм ӕмӕ ӕнӕнымӕц адӕмты хсӕн чысылгай тайгӕ фесӕфтысты. Фӕлӕ нӕ фесӕфти сӕ культурӕ, кӕцы разынди ахӕм тыхджын, ӕмӕ дунейы алы къуымты цы алы мыггаг адӕм царди, уыдоныл уый сӕвӕрдта иу джип, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ахуыргӕндтӕ уыдоны иу уидагӕй рацӕугӕйыл банымадтой ӕмӕ сӕ ариаг адӕм схуыдтой. Фӕлӕ ӕцӕг Ирӕй ӕрмӕст иу мур фервӕзти Кавказы ӕнӕбандзӕвгӕ хӕхты руаджы, ӕмӕ уый фӕрцы Иры мыггаг нӕ сыскъуыди. Ӕнӕхъӕн дунейы тлихъобайнаг дуджы ӕрмдӕснытӕ сӕ арф хъуыдыджын нывӕфтыдты ӕмӕ оригиналон орнаментты комбинациты руаджы сфӕлдыстой ӕмбисонды аив фӕлгонц кӕмӕн ис, ферох кӕнӕн ӕмӕ ӕндӕр культурӕимӕ фӕхӕццӕ кӕнӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм цымыдисаг бронзӕйы конд дзаума. Уыцы орнаменттӕ уыдысты азтӕн, Ирӕн сӕ хъуыдыты, се гъдӕутты, сӕ дунембарӕнады ӕвдисӕнтӕ. Уыцы ӕмбисонды дзаума ӕнӕмӕнг схонӕн ис шедевртӕ. Уыдон нырма бирӕ фӕлтӕрты ӕфтаудзысты дисы ӕмӕ сӕ разӕнгард кӕндзысты сӕ алӕмӕты сусӕг мидис сын архайын ӕргом кӕнынмӕ.